Emang jadi orang. Mereka berteman, terkadang juga. Astagfirullahaladzim. Emak gue petis bekas kapan ini? Gue mau jasa.